22 de agosto, Día del Folklore, Tavarandu ára. Tavarandu, ohai David Galeano Olivera. Péinama og̃uahẽ ára iporãitéva ñamomorahápe Tavarandu ára, vy'a ha torýpe ñañembyatypa ha ñamomba'e ñande rekoite. Ñane avañe'ẽ, ñande purahéi, ñande jepokuaa ha ñane ñe'ẽnga ha'e umi mba'e ombojeguapáva ijojaha'ỹva ñande rekoite. Avei oime heta jerovia, jeroky juky, ñe'ẽpotymi, mba'e porãita, omoañetéva ha ohechaukáva mayma tapichápe Paraguái reko. Aníke che irũ ñambotapykue araka'eve tekopy porã ha imarangatúva, ñamoĩ uvei ñande ati'y ha ñamboguata ñane mba'ete.